Eh, Pak Tarno. Wajib, wajib. Iya, bané. Tadi nak nyapung cuma saya malah kita kedengaran. Dija saja kedis sira. Udah mati deh. Sing maboros deh. Sing maboros. Tuh di Ramayana tuh. Dia penuh ngangap. Terus, kok kere ada cewek tuh harus mengganti. Bukan ini kan? Jangan, jangan, jangan. Mana tuh kan muda yang nyangkut. Nah, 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 ganti, ganti, cai. Coba kau. Bang Buduk paling, ini masalah cewek, pelet-pemelet, adik aji apa, adik aji pemeget, betul. Ah, nika pun, tapi yang penampilan masih ceria, kita bisa, aduh, karena mumpung gampang, kena. Pang, pang ganteng. Nah. Mobil boleh ke sablon. Ke salon. Ke payasan. Kirian dewek cai deh. Nah. Soci mah udah melihat kali. Eh, udah baru. Balik, balik gue ya. Ya, sini udah balik, udah balik, udah balik. Hei, hei, hei. Lén, parek-parek gedé buyar, ya calon turis motor. Nah, bekerja kreatif. Ini dari kreatif, apa ada tahu? Sing mulia bener. Adi, adi caca motor. Bocok. Mau mati. Oke. Adi, berano, baru kene. Adi. Adi. Salah. Tunggu, tunggu. Ah. Ayo. Jam sina udah edan sang. Jadi, jadinya belum mancing pengekir. Ajak pakai sendiri. Kemudian, Ajak masih bang sate ne benyot iwak. Nah, cewek tuh dari di YouTube tuh, prank, prank, prank. Apa? Prank, prank, prank. Apa prank? Prank, prank. Itu main prank, prank. Kamu kesiapkan, ini udah lah pajak. Sing kawan, sing guys. Dikererek ya kita. Aduh. Sira selengar padi potongan. Yén kadi rasa muni. Kayang jani anak ibu kegelah. Jadi ya. Pade, pade, sini pade. Pade, coba lihat itu pade, kok rame ya pade? Kali ini video. Yo, pade. Kalau ini saking Jawa. Jawa di Banyuwangi. Banyuwangi. Seneng ngumpul sampi ya. Eh, bringkit. Bringkit. Kula dagang bakso. Iki ya, nas apa iki? Nas seleng. Ayo. Berangkat. Berangkat. Bolo udah ini nas. Belum apa mobil? Kamu. Kawi. Yuk, ya, ayo, let's go. Go. Men kéngkén? Nah, kita masih cai topéng, kita masih cai sugih. Nggih, harus sué berjalan, suba neked di ajak-ajak jagat Gunung Kawi. Suba neked di ajak-ajak Gunung Kawi, ya. Tusing cocok nganggo topi to, seken udengé saluk. Cara gunggung nyawa, nah. Itu udah jadi modél Pak Isin kena pemuda ini sih, ya. Pak, tolong, Pak. Ah, wis dong. Ayo, cantik. Oke, Pak, aku cuma sana minum. Oh, boleh bener, udah apa? Udah balik. Mula beli kayak runa-runa cara jani, dong, dewa. Runa-runa kekinian. Mati biji, Bang. Pak, niki karya agung nih. Hah? Apa? Karya agung niki. Padudusan, Bu. Padudusan. Maksudnya? Padudusan agung nih. Oh, dados utang bagi belum ngerti niki. Bagi. Nya pada nemu timpalé bawaannya, maksudnya pokoknya kayak Mana aja pas aja dadi jelema. Aja, kan? Bener ya, orang kau dadi jelema, oke ya. Aku nak ada nak betén ini. Cukup orang ini subrongé dia ngadang iko melinggih betén ngonto, cukup. Kemudian misi metimpuh, mejujuk bae. Maksud? Mejujuk, metimpuh. Eh, nggih. Yang bodoh kedatang batone nah. Boleh ya. Ci bos lanung. Moto ci bos lanung dadi jelema. Nah, itu nyandi. Bos enek. Bapak, Cek. Percaya makanan di hati. Seumur hidup Romer cenepuk entut misi jeriji. Berarti kéné jalan ini. Sombong semut nengah nih. Sing bisa nyikut nang awak. Baik, ya. Waduh, kan? Setondén ada timbal koreksi diri baru nawan. Maksudnya nggak? Iya, aduh, nanti ini biasanya umak petikan, ning lélék bungut petikan. Eh, mana? Ya bungut tapi mangikeh jadi benyah jadi. Nengker. Nengker. Tupuk biasa, kan? Hah? Wah, kan pada timbal. Iya, ini mah. Eh, Pak Tarno. Dia wajib, wajib. Wajib, wah, sudah cuci. Wah, sadar deh sih, ya. Oh, jantan sih. Ya, yang kosong, yang kosong ya. Eh, sampean dari mana? Sampean dari mana? Iya. Eh, sampean penyor apa? Tuh, kamu nek metakon kamu. Wah, misi kata. Tapi ini Cing, cing, gendut bolon. Nomor dua pito, cing. Ajak bapak timbal ibu bunyi, cing, cing. Ya, besudut ya rame-rame gini. Kéngkén ya dong, Déwa Ratu. Misi kata, men. Pleng, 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 gitu, pleng, gantung. Ya, kosong ya, kosong ya. Tuh, main petang, cing. Adi mas nira beli, dini beli, bengong pedidi. Ngepukin kenyem adi, korana yang beli kasmaran. Tuh, nak ada cewek nih, damprak-damprak sih cewek nih. Biar muka preman, hati selembut serigala. Hati serigala. Hati selembut salju. Selembut. Tuh gending tuh pis bolong empat ya. Dadi mabenya-benya. Dadi canang lagu itu. Lagu baru, Bin. Nih, nih, nih. Ada jani sing lapipis, ada sing lapipis. Di lagu ini, lagu. Ada jani sing lapipis. Coba tiang kepisake dajane, aku dadi sing lapipis. Nyén nawang iya enyak masilian. Adul, ajul. Sing man, gitu. Sing lapipis. Jangan sing lapipis. Kan janjian gini tuh, jangan sing lapipis. Iya, cilik, ya. Sing ada panggilan apa? Gending, ya, panggilan, ya. Ini kan ada. Ah, gending ini pemotong. Yé. Mara tiang buka, isi dompété bekal. Saling kesalon, tiang panak lalian, beli mas tukang sehat. Onér, tukang sehat. Onér, tukang sehat. Ada tukang sehat. Tak, tak, tak. Tit, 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 tit. Terus, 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 maju, terus, terus. Ada ciletik, terus, terus. Tak, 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 tit. Beli, Pak. Beli bas nungan sehat. Nah, sama-sama, Ki. Pero, nih. Beli bas nungan sehat. Tak, tak. Dek, dek. Meli bas nungan sehat. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Tit. Liwat. Bu masih bisa tengil dah, Bu. Nungan bas, nungan sehat. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Ada munyi klak, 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 klak. Ada barang kopi. Ada modal. Yé. Ada ceramah kirik, kilometer listrik ngeling. Kéné rai Beni ni yang tit, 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 yang ngis, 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 ngis. Ngis. Dia mau kita menangis, pengen menjalan megaé, motor sing isi lengis. Ngis, ngis, ngis. Ngis, bisa, ngis. Dia masih ngerti dah. Coba deh, coba deh. Is, is, is. Coba nih, nah. Coba. Li. Nah. Li. Engké. Li. Li. Tiang makita malali. Oh. Kemo ke Bangli. Udah. Paman ngisi. Ngisi apa? Ngisi apa? Ngisi jaja uli. Itu maksud saya kan tadi kan? Ngis, ngis, li. Ngis, ya, li, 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 li. Oh, nah, coba. Coba, Lena. Ayo, lu, kena. Nah, nah. Eh. Apa? Eh. Coba ya, Pak. Eh. Eh, Pak, ini pojok. Jadi bisa. Udah, Pak. Ah, eh, ah, eh. Ini contohnya. Eh. Jeneng tiang mula jelek, nak kapain beli. Rindu. Dia apa? Dia apa lagi? Dia apa? Aduh. Beh, beh. batur nih. Eh, dija buk-buk-buké bocor. Buk, ada durén menggelebug. Di samping punyan buah cebuk. Itu bukan. Oh, mulai ke buk-buk. Tebuk. Ganti, Ben. Lah. Adi ini lo dagang lak-lak. Yén ilo mula galak, beli ngelah. Ngelah salah. Mai, pang pada galak. Lah, no. Ente kan berpikir jorok. Lén, lén, lén. Tuh. Eh, coba, coba ini. Eh, gending-gending mau ingat bangga, yo. Wani campur, Bli. Apa orang, Bli? Tuh. Tuh. Tiang anak mula jantuk. Oh, iya, dong. Tiang demen jajog getuk. Nah, tuh. Sambilang tiang mau. Mak. Oh, sudah masuk, sudah masuk. Tiang demen jajog getuk. Sambilang tiang mau ngantuk. Nyé, tuh. Nyi, Nyi, Ben, kan? Nyi, Ben. Ben, Nyi. Gini-gini aja sih begini. Maksudnya? Ratu la li pe tu. Eh, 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 ini lebih, Nyi. Orang la li. Eh, jangan dong. Emosi. Eh, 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 yén rapat keluarga ini laku main. Kemudian itu sangkep ya dua. Ada orang li, eh, iya. Ya, kamu, kamu, beda namanya, nah, itu dong namanya. Kalau gitu yang mana gede, pang duet. Duet. Eh, gede, gede, dong. Boleh apa gending beli? Gede, terangkat sidang. Bagus sidang, judulnya ada ke Banten. Eh, nih, nih, saling isi, dong. Oh, betul, betul, betul. Aneh, kan, dah. Nah, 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 nah. Saling isi ya. Lu ada sidang kan? Nah, jawab lu yang don masih ngisi beli nih, nah. Yang don ngisi beli, beli saling isi kok nih. Eh, ya, ya, ya. Nih, banyak anu, eh, nih, jangan kan, dengan bedawang melekat. Ji sing nawang akal merubah keturunan. Hah? Bapak onyang tegak-tegak panak nih. Hah? Jadi ngalih di bakate, bacara bébék kéwala. Iya, ngajak nganten, Bli. Iya, ngajak nganten, nah. Gampang nih, kayak nganten resepsi sih belum. Aja, nyewa Alphard sih belum. Kenapa? Argo dia. Langsung sorot. Eh, gini, gini, dua. Iya, dua, duet. Ini duet, duet. Duet, duet. Bisa. Nah, musik, musik kan memang. Sekar, sekar. Wah, iya lah. Eh, lah, mudang. Kamu mendaki gunung ya, Mas? Jadi, oh, maco datang. Iya. Coba dengar, coba dengar. Coba, coba. Pancoran mendatangkan batu. Sing gitu, pengen. Lacur beli, nanti teruna sing ngelah. Eh, bo, bener, eh. Saja dia beli tusing ngelah bunga. Reramat ati, atau kale maju sugih. Sing setuju, anak sugih cara berdiri. Kemasuba, menjadi nyai mengerti. Depan suba, cewek beli menyakit hati. Mata cita, ati ngojok anak sugih. Donet kawan sateng tinggi. Bodong, bukan di dalam bukit. Nyén nawang. Nyén nawang, nyén nawang, nyén nawang. Ini gede ke banget-banget. Tangannya gede, duet, duet. Kena sensat aja. Hah? Jangan nasi duri. Siapa sensat aja, Cing? Wih, jangan nasi duri. Pancoran, pancoran, pancoran. Pancoran, pancoran, pancoran. Di Subané adi ngojog. Nu dagang kasét. Nu, jeg jemah pitan pelilitan dicari. Pang sing teka ke desa. Macam. Eh, baru bisa begitu tuh. Subané adi, nah, nyapung cuma saya lagi deket. Eh? Nyai, Ben. Emangné beli bisa? Malah sugih sombong. Ayo sugih. Sugih engkén, sugih engkén. Muané misi sertifikat tanah tuh. Ayo gitu. Ke pipi lah. Coba hidup nah. Iya. Memunyi jempol jero tuké. Eh, ini dawet, dawet. Dawet, wén. Tuh, kayak gitu. Ini lagu itu. Saling ngisi. Ini suba idup ageté manumadi, dadi anak muadi nanti akan jadi ganti. Tugas nganggurin ibi, iluh mapakaian seksi, aduh beli lega ganti. Tasik. Ketuk-ketuk payun beliné jani, nepukin lima ulu. Apa dingeh cai? Apa dingeh cai? Apa, Ren? Apa nuwun ing sastra? Waduh, aksara la maulu dadi li. Yén li maulu, urip. Emosi. Pak, Pak, iki siaran langsung, Pak. Mani yén Pak ganggu ajak pemirsanya ora pati stres. Dunia tiang telepon lah. Dia stres. Pak. Yo stres sebenarnya. Ada, Pak. Apa? Bentuk tidak itu. Masih bisa gede siapa lah gede, Pak? Aduh, di kokeng aja. Lebih ares, ngentut di kolong. Subuh lebih ares. Jadi coba si gendeng, boy. Ketuk-ketuk. Ketuk-ketuk, payun beliné jani, nepukin li, li, li. Adi nyangkut. Li, li, li mana dai? Belus pada gisi beli. Ada ingin buka kade sesapi, kulit kulit, kita ini bisa baik. Iya, ada gendingan gitu. Mana aja cuma kita buka aja bebas luar pintu kita. Dorong aja, beli. Bisa. Adi pinang. Adi pinang. Adi pinang. Adi pinang. Pinang. Hah? Adi pinang. Adi betakon. Begini dong. Adi pinang. Tekisi-kisi cuma gedé. Adi ngindang. Adi ngindang. Buka kedé sesapi, beli ngintip uling duri. Ini ada pengen siapa ya? Ada itu bisa pegandengan, pegandengan, oh, pegandengan. Adi ngindang, buka kedé sesapi, beli ngintip uling duri, kita ngintip ke mai. Rasane cari pagi, laksanane ngajak beli, dua TV saling isi. Bagus. Man ragan beliné. Wah, adi. Beli nyogok iki. Adi cara oléh tamu reretan adi. Adi dong ajak beli. Inggih, patut pisan. Oh. Kéngkén. Kéngkén. Salah kamar. Di salah kamar. Salah kamar. Ratu kayun jaga ngeras gitu. Nah. Tiang mai jojo gumi kadi numpang Grab mai. Hah? Mai, nggih. Dot ngalih armada Diah Kusuma Sari dini di